Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel saya. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberi tips atau cara mengobati batuk berdahak ya teman-teman. Di sini saya menggunakan daun meniran. Ini daun menirannya udah kita cuci bersih. Selain daun meniran, di sini aku juga menggunakan 200 cc air putih. Kemudian ada gelas. Dan yang terakhir di sini ada saringan ya teman-teman. Langsung aja langkah pertama. Ini daun menirannya kita iris halus dulu ya teman-teman. Ini adalah salah satu cara untuk mempermudah dalam proses perebusannya nanti ya. Ini kita masukkan dulu daunnya. Ini teman-teman hasilnya. Kemudian di sini kita langsung aja rebus daun menirannya ya teman-teman. Langsung aja kita masukkan air putihnya. Kemudian kita hidupkan kompornya. Ini sepertinya airnya udah mulai mendidih. Langsung aja kita masukkan daun meniran yang udah kita potong kecil-kecil tadi. Proses perebusannya ini memakan waktu kurang lebih 10 hingga 15 menit. Kemudian setelah airnya benar-benar mendidih atau udah mencapai 15 menit, langsung bisa kita angkat ya teman-teman. Ini sepertinya rebusan daun menirannya udah mulai mendidih. Langsung aja kita angkat ya. Kita matikan dulu kompornya. Langsung aja kita masukkan air rebusan menirannya ke dalam wadah. Ini kita menggunakan saringan ya. Menirannya udah jadi. Ini langsung bisa kita konsumsi atau kita minum ya, untuk meredakan sakit tenggorokan atau batuk berdahak ya teman-teman. Ini sangat bagus, dianjurkan untuk meminum daun rebusan meniran ini. Ini baik dikonsumsi selama 2 kali dalam sehari, yaitu bisa pagi ataupun sore ya. Oke, selamat mencoba di rumah. Untuk membangun channel aku lebih baik lagi, silakan kalian mengklik tombol subscriber dan bunyikan lonceng notifikasinya agar kalianlah yang pertama kali mengetahui video terbaru dari channel aku ya teman-teman. Oke, selamat mencoba di rumah. Semoga bermanfaat.